JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。通勤特急楽々播磨姫路行きです。車掌は奥島です。終点姫路までご案内いたします。これから先は自動放送にてご案内いたします。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。通勤特急楽々播磨姫路行きです。止まります駅は三宮、神戸、明石、西明石、大久保、加古川、終点姫路です。列車は前から1号車、2号車の順に一番後ろが6号車です。グリーン席は1号車前よりこの列車は全車指定席です。ご乗車には乗車券の上に指定席特急券が必要です。車内で便器、トイレを含めまして全て無料です。携帯電話のご使用についてお願いいたします。お先での携帯電話のご使用は周りのお客様のご迷惑となりますのでご面倒でも念のでお願いいたします。また、車内ではあらかじめマナーモードに切り替えていただきますよう皆様のご協力をお願いいたします。次は三宮です。Thank you for using JR Western. This is the Limited Express Laku-Laku-Harima bound for Himeji. We will be stopping at Sannomiya, Kobe, Akashi, Nishiakashi, Okubo, and Kakogawa stations before arriving at Himeji Terminal. This train has 6 cars. Car number 1 at the front and car number 6 at the rear. The green seats are in car number 1. All seats on this train are reserved seats. To board this train, you need a reserved seat limited express ticket in addition to your basic fare ticket. Smoking is not allowed anywhere on this train, including areas such as the decks and restrooms. Please move to the deck when speaking on your mobile phone and switch your phone to silent mode while traveling on this train. The next stop is Sannomiya.